Tali kacang 2 ton, 25 juta. Galeh den abih sahari tadi. Ayo lah, misa. Ah, bajua bali den 30 juta. Ah, untuang 5 juta. Lamo diko yo, untuang galeh den. Bisa den bali helikopter. Bisa den bolak-baliak ka Jakarta. Oi, Sutan Tupai. Alah, alah, manga kah? Musibah lah tibo Pak tu. Musibah baa kah? Lo ado nan ngecek dalam musibah sangkali. Ah, kaba? Kaba yo agak buruak kah? Andaknyo den lah. Asa tibo Mentari, yo kan, kaba-kaba nan buruak-buruak aja. Ah, capeklah, ah, nan carito Mentari, wah. Den tadi kan sobok jo Rudi Angguk. Ai. Nak tajun nyo ka tangah aia. Manangih mancebek nyo. Cek kan. Ah, ah, lah mancebek tadi. Ah, Angku den nyo ka bunuah diri. Tu? Tu kecek. Kambiangnyo anyuik ka tangah aia, ceknyo. Kambiang tu nak, nyo bawa ka dokter. Ha. Kamba limo nyo. Ado lah dokter kambiang. Ah, indak tahu kan dah. Indak tahu dah. Lah, ndak urang sana barubek lagi, ang. Kambiang bisa lah pareso kehamilan, eh. Cayo je lah, ang, ado dokter kambiang ni kini. Ha, tu, jadi dek nyo mangecek itu, tantu ibo bana den mancaliak, kan. Jadi den kaja malari pulang. Ha. Den carilah pitih nan simpan-simpan dalam, di bawah banta dah. Basobok sajuta nyo. Den antang ka inyo, "Din, den ko sajuta pitih nan ado, jadi manolong Rudi," nyo den. Tu jawek, "Bialah Da," nyo, "makasih banyak Da, itu lah tatolong den Da," cek Rudi. Den nyampai itu sajo, ha, dek kawan awak jo Rudi, eh. Iyolah. Ha, namonyo dapek musibah, den tolong sajuta nah, den cana den isuak pagi, ka den jua ameh nah, ado den nyimpan ameh sakatek kan. Kalau dapek 2 juta lai, den agiah ka inyo, nyo kecek kambiang 3 juta rago kini nyo. Ado kalau baitu carito tadi, eh. Ado nan tahu tadi, kan. Itu namo dia. Tu gan ka nolong 2 juta tu. Ah, di lagi ang ni ndak jadi den jua ameh den sudah, kalau iyo kan ka manolong. Ado lah, Bang. Ah, deh. Jadi den manolong sajuta, kan duo ya. Sajuta. Ah, dia lah, isuak pagi dah geng ka Rudi ka pitih tu. Ah, wah. Dek prihatin lah, dah Rudi kan, Bang. Tok asal sampai pitih tu, ah. Ah, deh. Isuak dah jago den, pagi isuak langsung den antang ka Rudi. Pado lamo nyo manangih. Tadi den tingga tadi manangih nyo lai nah. Tahan nyo, tahan nyo, kambiang nyo siko nyo. Takuik den kok inyo nan maloncek sato jo kambiang ko. Iko untuak paja tu, lo pitih den, den. Paja mah, jan main isu-isu je, Giang. Ah, oke, tu paja, paja ni, paja ni mah, ya kan. Ah, den pai lai. Ah, isuak pagi den antang ka Pak Ruding. Lah. Ah, elok lah. Yo. Jan ka kama lo adoan. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku dengannya. Eh, Tri. Eh, Sugiang mah. Ah, mari lalu. Ah, deh, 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 deh. Ah, Sugiang. Eh, udah-udah yang ganteng. Manga baduo urang? Rudi nyo. Tapek bana. Baru nah disampik tibo, eh. Ah, duduak, Di. Dari ma, Di? Dari rumah lah. Dapek kaba ni, di Menteri wang. Kambiang Rudi, anyuik, di ndak sempat kan manengok Rudi ka rumah. Kambiang anyuik nyo dah. Maranak kambiang indak, dah, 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 dah. Maranak ka puyuak lai tu nyo. Oh. Ah, carito kito ni. Maranak kambiang lah, ado ka puyuak nyo ado nyo. Abang kirim lo dari ka Mentari 2 juta. Ah, sana Mentari ka. Hah? Carito kambiang Rudi. Di, itu carito alah, lai. Siko dek Rudi, beko di dingin lah, di sinan siko di, ancak siko di jaleh nah, beko carito dia. Ah, apo tatuka lah, ambiak duduak. Ndak, bia jaleh. Ah, okey, ya. Ah, geser sinan, Di. Ah, tu, kek ka Sugiang. Jadi, mau deko carito, ya. Selamat datang, silakan tempel kartu atau tekan tombol tiket. Ah, tekan tombol tiket. Selamat datang, silakan tempel kartu atau, silakan masuk. Ayo, makasih, Tek. Silakan masuk. Boleh, tu bicara masuk kamari. Tak tahu deh. Ah, siko parkir dah. Ah, dia dah, dia dah. Siko parkir. Untuang dapek parkir. Lah satu kali puta tadi baru dapek parkir. Eh, sanang di bukik ko, ha. Kadang-kadang. Lama. Kanyang makan dah. Eh, lah malam hari. Sugiah. Oh, nyo agiah pitih 2 juta. Dapek den pai poya-poya agak lagi. Oto rental ka dipulang lah. Aku kanai biaya lo den danga. Ni 250 sahari ceknyo. Aku kalau talambek, manambah lah 50. Pitih 5.000 tingga lah nyo. Mainan lah. Ah, kan iyo nyo den wah. Ah, pai poya-poya paja ni. Paja mah, paja mah isu-isu je. Sorang sajo den pai nyo. Iyo, sabananyo Rudi ndak punyo kambiang lo ko? Iyo dah, ndak ado kambiang dah. Ido kana panuto ko dah. Kalau panuto ko dah putiah rambuik awak deh kadi dah. Lari, Di. Iyo dah, lari dah. Eh, ka pindiang untari ya. Bilo lah nan bana pangana ko. Antahlah dah. Ah, Di, mangaja ni, Di. Awak tadi dah, duduak awak ngilu-ngilu, eh, tadi lah dah, awak angah mangaja, eh. Eh, lah, lah, eh. Anyuik ya 2 juta. Oh, lalok, santai kali. Nah, deh. Untuak paja tu, baru bukti den. Hai. Untuak paja je lah, untuak paja lah. Paja mah, ni isu-isu lah, kan? Isu lah, kan?